Me kõik soovime muuta maailma. Paljud räägivad sellest, mõned teevad ja need, kes teevad, võivad võita maailma. Algab uus ajujaht! Ajujahi võidu nimel asus võistlus tulle 100 võistkonda. Kahe ööpäeva jooksul pidi žürii tegema selgeks, kes on need 5, kes pääsevad teleekraanile, et jahtida seal 50 000 eurot auhinna raha. 2 ööpäeva esitlusi. Nende hulgas meeletuid, pööraseid, aga sageli ka üsna veidraid ideid. This is not another Angry Birds. This is real life. Tarist keerab enne esinemist kõik paika ja vajutab ühte rohelist nuppu ja kõik on salvestatud täpselt nii, nagu peaks olema. See on nutikas linnumaja, mis võimaldab mobiiltelefoni rakendusel loendada linde. Ära unusta seksuaalset võimekust. Just, see on ka. See aitab tõsta seksuaalset võimekust. See on meie hetkel idee siis logo nimega Seede Kulgla. Tegemist on silma teritamise seadmega. Kasutage suunatulesid. Ajujaht on juba 8. aastat toimuv Eesti suurim äriideede konkurss. Praeguseks on meie vastu huvi tundnud juba mitmed ökopoed. Tütarlapsed on ju kärgadega. Jutustan teile loo sellest, milline on kaasaegne läbipaistav tööturg. Toome turule uue teenuse, mis muudab täielikult arusaam vabatahtlikust tööst. 100 meeskonna ideed läbisid põhjaliku analüüsi ning sõelumise. Ja nii selgus 5 parimat, saame nendega tuttavaks. Huntlock tõi esimest korda ajujahti päris jahi. Siin on mehed metsas, mina olen siin. Ära pauguta tühja, küti targalt! Huntlock loodab jahimeeste südamed võita jahiplaneerimise äppi ja koera jälgimisseadmega. Mulle meeldib ajujaht, eriti selline ajujaht, mis on turvaline, nagu teil siin. Aga paraku see ei pruugi alati nii olla. Näiteks iga aasta lastakse Ameerikas ajujahis maha umbes 1000 jahimest. Hivescale'i tiim lubab totaalselt muuta mesinike ja mesilindude elu. Rohkem mett, vähem vaeva. See tähendab, et lihtne Eesti mesinik võib kasvõi New Yorkist jälgida, kuidas tema mesilasperel Vändra taga metsas aasa peal elu sumiseb. Me võime julgelt öelda, meie kliendiks on siis mesinikud üle maailma. Kokku omavad nad 120 miljonit mesilast aru. Ja mis on mesiniku siis suurimaks sooviks, on siis saagikuse maksimeerimine. Chiffy tahab kogu universumi ühistranspordi kasutamise pea peale pöörata. Chiffy teeb su elu muretuks. Astu bussi ja sõida. Chiffy mobiilirakendus saadab bussipileti igaveseks ajaluprügikasti. Meie projekt aitab reisijatel kasutada ühistransporti ja maksta selle eest ilma, et nad peaks tegelikult selle jaoks mitte midagi tegema. Smart Load Solutions võtab ette kulutused elektrile. SLS on väiksemad elektriarved. Selle, mida poliitikud on vaid lubanud, teevad noored Eesti insenerid nüüd nagu naksti ära. Smart Load Solutions pakub innovatiivset pilvepõhist teenust, mis võimaldab elektriarveid vähendada või siis elektrimüügi tulu suurendada kuni 20%. Okka toob metsas tuppa ökodisaini. Iga okas loeb! Okka kasutab ära Eesti metsade kõige kättesaadavamat materjali ja teeb sellest eksklusiivseid dekoratiivplaate. Toode on ainulaadne, kuna kasutan männi okkaid ja Eestis neid hetkel jagub. Need ongi 5 tiimi, kes on pääsenud finaali. Teel finaalsaatesse toetavad neid juba varasematest ajujahtidest meile hästi tuttavad ärimehed. Sellel aastal aitavad nad mentoritena äriideede arengule kaasa. See on nüüd loomukatse, et selle 28 miljoni juures, mis te marginaal on? Priit Alame oma Baltimaade suurimat tarkvaraettevõtet Nortal. Priidu ärid on kohal 8 riigis ja tal on kokku 700 töötajat. Ajujaht pole talle võõras, ta on algusest peale võistlusega seotud olnud. Kui sa ütled täna, et sinu ettevõtte väärt nagu miljon eurot, siis minu ütled, et selle ettevõtte ei ole täna väärt miljon eurot. Aga palju õnne, kui sa teed nüüd inimes, kes on sellega nõus olnud. Indrek Kasela ampluaa on väga lai. Alates toiduainetööstusest kuni Hollywoodi filmitähtede väljavalgustamiseni. Sealt kogunevad tema miljonid.
Te räägite, et teile müük läheb nagu hästi, et napilt ootate, millel ainult tellimused tulevad, aga liiga ilusid tõsi olla, natuke tundub see jutt. See on Mart, keskmise nimega innovatsioon Maasik. Igapäevaselt töötab ta SEB Baltikumi äriarenduste juhina. Kas te kolme nädalaga suudate tõestada midagi oma ärimodeli paikapidavuse osas või on liiga vara? Mis te teete? Erki Mölder on EAS-i nõukogu liige. Ta on endine meditsiiniettevõtja ja tema kirg on tehnoloogiapõhised äriideed. Tänases saates tutvustame teile kahte ajujahi finaali jõudnud ideed. Esimene meeskond on Chiffi, kes lubab bussipiletita elu ja kui kõik hästi läheb, saavad tartlased juba suvel piletita bussi astuda. Bussi paigaldatakse beaconid, telefonsnäpp, mis kuulab siis nende beaconite poolt edastatavad signaali ja mõõdab selle signaali tugevust. Telefon näeb seda, et buss on läheduses ja ütleb, et põhimõtteliselt, et võiks bussi peale minna. Buss tuvastab, et ma olen bussis ja alustab valideerimisprotsessiga. Ja tuvastas, et ma olen bussis ja valideerimine lõpuni viidud. Lasime Chiffit proovida ka kunagisel ajujahi võitjal. Lahendus, kus sa tegelikult võid hoida oma telefoni taskus, automaatselt registreeritakse ära ja ostetakse sulle automaatselt pilet, on minu arust rohkem, kui ma oskaks oodata. Kui nad selle asja niimoodi lõplikult korralikult ära teevad, see on asi, mis võiks lennata väga kõrgele. Selleks, et kontrollida, kui tugevad on finaali jõudnud äriideed, kohtuvad meeskonnad Eesti edukate ettevõtete juhtidega. Nende ärimeeste hinnanguist sõltub, kui hästi meeskondadel finaalsaates läheb. Chiffi läheb esimesena investor Yrjo Ojasaare juurde. Mis siis pudelikael praegu on? Miks suvi, miks mitte kohe? No seal on tegelikult praegus, mida me veel lihvime, on kogu see valideerimisprotsess. Et kui inimene tuleb ühistransporti oma mobiiltelefoniga, et siis tegelikult kõik see, mis toimub seal, tema bussi sisse registreerimine, bussist välja registreerimine, et see käiks tegelikult 100%, et selle peale saaks kindel olla. Et me nagu julgeks inimestikest raha sellest võtta. Minnesota ülikooli juura doktorikraadiga Yrjo Ojasaar on rahvusvahelise taustaga mees, kelle nõu ja abi on palunud näiteks ka autotootjad Honda ja Ford. Kes maksab teile raha selle teenuse eest praegu? Olukord, kus meie konkurentid on täna see, et nad peavad sisuliselt enda tööriistad müüma avalikule sektorile maha. Kui ma kuulen, et selline valitsusele müük on see edu valem, siis see teeb väga murelikuks. Kas teil on mingi viis sellest mööda saada niimoodi, et ei pea kaasama igat linnavalitsust siia protsessi? Tänases maailmas koheselt mitte. Ehk siis seda nõusolekut, et piletitoodet müük toimuks nagu meie süsteemis, saab anda ikkagi täna ainult selle konkreetse linna pileti opereerija. Tundub, et Yrjo tabas idee nõrka kohta. Aga vaevalt, et see Chiffi ideest õhu välja lasi, sest ühistranspordi kogemust meeskonnal jagub. Nende tehtud on juba pikemat aega toimiv piletiostusüsteem T-pilet. Saame tuttavaks. Marek Tuul on Chiffi arendusjuht. Kristiina Keelman vastutab tiimis turunduse ja kasutajakogemuse eest. Meeskonna liider on Andres Osula. Andresel on bussid geenidesse programmeeritud. Tema isa Hugo Osula on bussifirmade Sebe, Kargobuss ja Lux Expressi omanik. Tallinna bussijaam on nii isale kui pojale teine kodu. Kui Andres esimest korda sellest ideest mulle rääkis, siis mul käis südamealt väri läbi, et siin tuleb midagi tõeliselt revolutsioonist. Ja kui oma poeg tuleb sellise ideega välja ja tajud, et sellel on väljundid mitte ainult väikse Eesti jaoks, vaid globaalselt, siis tekib kohe järgmine küsimus, kuidas see ikkagi lõpuks ära teha? Kõige huvitamaks teeb seda projekti meeskonna taust. See, et nad on ikkagi üles ehitanud teepiletid portaali, seda kasutakse reaalselt Eestis juba mitmetel bussidel. See näitab, et meeskond on võimeline midagi sellist
ikkagi laiapõhilist üles ehitama ja see, et nad on nüüd läinud ka Soome ja Poola ja teistesse riikidesse suutnud siseneda, see näitab, et meeskonnal on see võime olemas. Ürjo Ojasaarel sümpaatiat Chiefi vastu jagub. Enne kui meeskond kohtub järgmise ärimehega, on neil oma mentoritele viia üks hea uudis rööbastranspordi valdkonnast. Rongi firma Elron on tänaseks meile ka ametliku kirjaga teavitanud, et nad on huvitatud. Ütled, et juulis on Elroni rongides olemas, siis peaks olema selle saate formaadi jooksul näidata meile väga hästi toimivad ideaalsed süsteemi. Mm-hmm. Kui järgmordselt saatesse tulete, siis valideerite ennast ära, lahkute saatest, valideerite ennast välja. Meil ei ole jätkuvalt piisavalt aega, aga teiseks meid natukene hoiab võibolla ise endeid tagasi teadmine, kui raske meie ülesande elluviimine tegelikult on. Et meil natukene võibolla ei ole enam nagu sellist nagu, no, happy, happy, joy, joy, et me nagu teame, et see on väga raske. Tere. Tere. Tervist. Tere. Võtkistet. Jaan Puusaagi loodud Krimelte kuulub maailma juhtivate ehituskeemi ettevõtete sekka. Puusaag on harjunud ka ise rahvusvahelist müügitööd tegema, seetõttu on ta õige mees hindama ajujahi meeskondade ekspordivõimekust. Hetkel nagu siis esimene tõsine ekspordikontakt ongi Taani, ma saan aru. Tegelikult Soome. Me ikkagi täna näeme väga suurt võimalust Soomes ja nüüd üpris lähiajal loodame ka nagu kokku saada Norraga. Et tegelikult Oslos mina näen isegi suuremat võimalust. No, kui me nagu võrdleme kas või selle, seda, et kui suur on nagu smartphoneid või siis nagu nutitelefonid osakaal kuskil riigis, siis Norra nagu number üks kindlasti. Et üle 80% kõige uuemad. Et kindlasti see penetratsioon oleks väga õiges kohas. Aitäh! Aitäh, aitäh teile! Oli meil? Meeldiv! Täna! Edu! Aitäh! Aitäh! Minule tundus asjal nagu jumet on olemas eelis, mida klient, on olemas kliendi kasu, on ehk siis lõpptarbija kasu, on olemas klient nende jaoks, on siis bussifirmad, kohalikud omavalitsused, on nende kasu olemas. Kõik kogu ärimudel on lõpuni läbi mõeldud, jäänud on ainult tõestada selle toimivust. Maailma lihtsaim bussipilet tundub tõesti väga lihtne, aga mentorite nägudel võib märgata siiski murekurde. Ma tahaks aru saada sellest, kas nad suudavad reaalselt seda lahendust maa müüa ja aru saada ka sellest, et kas see ikkagi hakkab tehnoloogiliselt niimoodi tööle, et see on lolli kindel ja ta on nii lolli kindel, et see töötab suvalise telefoniga, suvalises kliimas. Selleks, et testida oma turundus- ja müügiplaane, kohtub bussipileti meeskond Saku õlletehase juhtkonna müügikurudega. Tervist! Tere. Tere. Tervist! Tervist! Millega te meid üllatate? Sellega, et me tegelikult hea meelega viiksime teid siit laua tagant hoopis ära. Sellel, ja, kui me astume bussi sisse ja näiteks astume siia, siis ta ütleb selle peale, et ilma, et ma peaks midagi tegema, ütleb selle peale, et nüüd sa oled welcome to the bus, sa oled bussis. Ja nüüd, kui ma augusti välja astun näiteks nende kodupeatuses, siis põhimõtteliselt paar sekundit tegelikult peaks nagu puss ära minema ja ongi kõik. Nagu te nägite, meie lahendus töötab. Nüüd oleks aeg teile ka rääkida sellest, kuidas me seda maailma hakkame viima. Ma küsin, miks te sellise imeliku nime olete pand? Seda ei ole võimalik ju vähemalt Eesti inimesele küll korralikult välja öelda. Väga oluline põhjus. Töötasime läbi mitmeid nime variante, aga tänasel hetkel veebis turundades unikaalne nimi selleks, et üldse jõuda otsingu tulemustes kuhugi ja mitte ainult, ma ei räägi siis näiteks otsingu mootoritest, aga just ka app storidest. Et neid app on seal niivõrd palju ja meil oli oluline leida unikaalne nimi sinna. Pealegi rahvusvahelisel maastikul Jiffy, inglisekeelne, noh, eriti briti inglisekeelne sõna on tegelikult noh, väljendab nagu kiirust, ehk siis I'll be there in a Jiffy. Kus te 5 aasta pärast olete? No mina näen seda, et täna oleme me konkureerivatest lahendustest umbes aasta aega ees. Ehk siis meil on reaalne hea võimalus jõuda selle töötava lahendusega vähemalt standardini, mida mina näen enamiks linnades kasutatakse. Et selles mõttes power tuleb viies käik sisse ja kiiresti meie. Muid valdkondi, kus seda kasutada saab, lennundus? Absoluutselt, taksandus samamoodi, et see sama lennunduse check-in, et sa astud gate'i ja sa ei pea tegelikult enam isegi midagi QR-i näitama, sa lihtsalt astud sinna värava juurde
korda sind tuntakse ära, palun. Tundus, et inimesed olid väga põhjalikult ette valmistanud. See oli ka, see on ka keeruline tehnoloogiliselt ja nad olid veenvad ja usaldusväärsed. Chiefi püüab ka mentoreid oma punase bussiga jalust rabada. Tundub, et mõjus. Selle saate eripära on see, et mida tugevam on meeskond saatesse tulles, seda suuremat arengut me tema tegelikult ootame. Ehk siis seisus koostab. Ja Chiefi oli juba algus peale tugev, aga nad on suutnud sinna tugevale vundamendile ka järjest peale laduda. Ja see on tee see, mis mulle meeldib ja see on ka võistkond, kuhu mina oleks nõus ja enda raha reaalselt sisse paneme. Chiefil on ka probleeme. Ma ei ole päris kindel, et nende ärimudel on see, mis ärilises mõttes on väga edukas. Aga see platform, mida nad ehitavad, annab võimaluse igasugusid uusi asju sinna peale ehitada. Chiefi meeskonna nagu paratamatu konkurentsi siis piirang selles ajujahi finaalis on see, et nende toote turuli jõudmise aeg on pikem. Ja võibolla, et suurest edust lahutab meid ainult väike samm. Jah, tegelikult küll. Et paar sammu, paar linna ja see edukus muutub hoopis teistsuguseks. Bussidest ja rongidest otsib rikkust ja edu vaid üks viiest ajujahi finaali jõudnud meeskonnast. Lisaks Chiefile on ajujahis veel ka eksklusiivne sisekujundusmaterjal Okka. Ja praegu nagu selle akustilise poole pealt ongi see tootearendus on kõvasti käimas, et... Mesilaste jälgijad Hivescale. Kui taru on üleval, siis pannakse rahulikult alla kaal ja kaal. Pirstakse vastavalt taru pikkusele. Elektrisäästu lubav tehnoloogia SLS. See on siis maailma esimene pumbajaam, mida optimeerib siis SLS-i teenus. Ja nüüd meestel on juba püssid palges, koertel jälg üles võetud, Huntlogi juht Herko näitab kohe, kuidas tema süsteem toimib. Siin näha pidu käib. Pidu käib, no, siin on, me oleme siin, koerad on siin, ajal on siin. Et... Siin siis näed, liiguvad edasi järjest. No, siin ma saan vaadata, et näiteks koer Romi on minust kilomeetri kaugusel. No, tal on siin aku on ka täis laetud. Siin on veel üks koer. Siin on üks ajajatest. No, see on meie Huntlogi poiss, Jaanus, 877 meetrit minust. Ja siit on ka näha, et tema liigub siia suunas. Ja siis on näha ka, kus suunas nagu koerad liiguvad. Kas saite aru, miks seda kõike vaja on? Kui ei, siis palun. Herkole meenub investor Jüri Ojasaarega kohtudes hea selgitav jahilugu. Lugu selline, et ma ise jahimees ja umbes paar aastat tagasi olin metsas. Oli sea jaht ja väljas oli mingisugune 10-15 kraadi külma, ei ole külm oli. Ja see jaht oli kestnud umbes tund aega, siis hakkasin näpud külmetama ja varvas külvetab. Ja tegelikult aru ei saa, mis toimub. Et isa oli koeraga metsas, koera ei kuule. Täpselt ei tea, mis toimub, olin nagu, mõtlesin, okei, kannatan veel pool tundi ja siis oli juba seis selline, et noh, siis ma helistasin isale, et kuule, räägi, et olete nagu loomad üles leinud või mis toimub, et mul on ka külm juba. Siis ma sain nagu sellise pahanduse osaliseks, et kuulge, et lõpetage, et seal on metsa ääres selline helistamine ära, et ma ei jõua siin metsas midagi teha, sest iga mees kogu aeg mul helistab ja küsib, mis toimub. Siis ma mõtlesin, et pagan, et noh, tegelikult on ju võimalus nutitelefon meil kõigil taskus. Tegelikult oleks võimalik kohe ju saada pilti, et mis toimub, kus ta on, kas ma seal pean külmetama niimoodi kohe, äkki keegi tuleb või siis võtan natuke rahulikumalt, tõesti seal tantsin ühe koha peal ja hoian nad sooja sees. Ja sealt teda siis hakkasin uurima, et tegelikult kas on nagu turul olemas midagi, lähen ja võtan poest ja teeme ära nii asja. Aga ei olnud ja siis mõtlesin, et tuleb leida lahendus ja hakata tegema. Herko on tegelikult olnud alati selline nagu tehnoloogia inimene. Ta on alati uvi tehnoloogia vastu. Ja siin gadgetite vaimustus ja erinevate vidinate proovimine ja erinevate äppide vaatamine. Ja samas ma ütlen, ta on hingelt ikkagi selline maapoiss. Lisaks maapoiss Herkole on meeskonnas veel. Tarkvaraanalüütik Keit Kivisild. Tarkvara arendaja Jaanus Suvi ning jahimees Martin Tammejuur, kes vastutab kliendisuhtluse eest. Vaatasime, et mingi kuu ajas jooksul on Itaalias lastud maha, vist oli 10
13 jahimest. 13 jahimest. Esimese jahijooja nädalavahetusega lasti maha 13 jahimest jahiennetust. See on riigiti väga erinev. Sellest piisab ju. See on juba piisavalt suur probleem. Halloo, kui meil on 13 inimest lastakse maha esimese nädal lõpuga, siis ma arvan, et meil on kriitiline probleem, mis vajab lahendamist. Eks? Kui mina vaatan teie projekti, minu fookus oleks kindlasti tuua välja tugevamalt, palju tugevamalt need eelised, mida teie platform võimaldab. Päris lisandväärtus tuleks Huntlockil ja kus oleks, ma arvan, kasutajal selge pluss, et miks seda toodet üldse seda peaks kasutama, on just see, et säästa nende teiste jahimeeste elud, säästa nende koerte elud. Ma arvan, et siin on reaalne probleem. Huntlocki meestel on reaalne lahendus pakkuda. Kui investor Jüri Ojasaar mõistis Huntlocki idee tuuma ja vajadust, siis mentoritega kohtumisel selgub, et tiim peab mõtlema, kuidas panna Huntlock korralikult raha teenima. No meil on Eestis on 750 äpi kasutatud. 750 juba, väga. Okay. Palju see kasvanud on nüüd viimase nagu nädala kuuga? Viimase kahe nädalaga on kasvanud 30 kasutajat on juurde tulnud. Ja palju need keskmine kasutaja maksab teile? 75 litsentsi müüb. Ja üks litsents maksab? 19,99, 20 €. Ütleme, et aasta litsents on 20 €. See üks kõrgepalga inimene ära toitab, peate ühes kuus müüma 200 litsentsi. Kolm asja, mis meil täna puudu on, on iOS-i versioon, mis oleks avalik, mida me täna teeme. Kindlasti äpi sees funksionaalsus, kus saaks üles märkida loomade liikumise jäljed, mille pealt hakkaks tekema statistiline andmebaas. Ja ma arvan, et iga jahime suunistaks ka väikes küttimispäevikus, kus ta teab, et mis päeval ma mis looma lasin ja saab pärast ajaloost vaadata. Samal ajal kui mentorite paneel soovitab jahisõpradel mõelda, kust tuleb raha, jätkab Erko unistamist. Krimelte juhi Jaan Puusaagiga kohtumisel on müügi ja raha teema jälle laual. Milline on teie sihipärane müügitegevus? Mis kanaleid kasutate? Mis meeskonda? Täna me oleme võtnud sellise plaani, et me püüame oma sihtturgudel leida nii-öelda neid evangeliste, kes siis meie lahendust võiksid tutvustada ja kes võtaksid selle esimesena kasutusele ja lisaks ja loomulikult piirkondlike jahiorganisatsioonide kaudu siseneda turule. Et need on nagu kaks põhilist suunda või viisi, kuidas me sihtturgudele siseneme. Tõenäoliselt on seda suhteliselt tundub kerge turustada, sest jahimeeste kommuun on ühtne lihtne kliendini jõuda enda siis meeskonna läbilöögi võimest. Tõenäoliselt sõltub siin palju ja soovin neile väga, väga palju edu selles, et sära oli meist poistel silmis ja näha oli, et nad tegid väga isuga ja teadsid, mida nad teevad. Huntlock on vahepeal leidnud investorid, kes on nõus ettevõttesse 63 000 € paigutama. Selle rahaga peab vastu umbes pool aastat. Ja mis selle pool aastat juhtunud peaks teiga? Selle raha eest me saame teha koeraseadme uue disaini. Me saame äpile funksionaalsust juurde keerata ja me saame teha esimesi liigutusi turunduse poole pealt, aga mitte midagi väga tõsist. Ja kokku vajadus on 180 000 peal. Mis teie marginaal on? Viie aasta pärast? Meie marginaal on 40%. Jah, see on kena unistus. Kuulates nende nii-öelda finantsprognoose, siis midagi tuleb korrutada, midagi tuleb jagada. See ei ole loogiline ka realistlik, mida nad täna planeerivad. Aga samas ma tuletan meelde seda, kuidas ma ise esimest oma finantsplaani koostasin ja siin väga sarnane. Viie aasta pärast korralik suur käive, 40% marginaali, aga fakt on see, et sellised äriplaani kunagi ei teostu. Järgmine käik Huntlockile on kohtuda Saku juhtidega. Rahast ei saa siingi üle ega ümber. Miks te nii vähe raha küsite? 20 € kuidagi tundub vähe. No vaatame. Kuidas teile tundub? Esialgu see on piisavalt hea, et nii-öelda endale turgu nii-öelda ehitada ja kliendipaki kokku panna. Meie eesmärk, esimene eesmärk on luua nii-öelda selline Huntlocki kasutajate kommuun. Mitte jahimeest Eestis on? 15 000 jahimeest. Kõigile tahate seda müüa või kuskil Eestis ainult? Ei, no selles mõttes fookus, esimene fookus on Euroopa,
kus on 7 miljonit jahimeest ja järgmine etapp on Põhja-Ameerika, kus on 25 miljonit jahimeest. Nad olid ise kõik jahimehed, nad nägid välja nagu jahimehed, minnes ka niimoodi oma kliendi juurde, isegi selle koos selle koera kannab sõnumi, et sa oled oma äris ja valdkonnas sügavalt sees. Huntlock täiustab oma toodet pidevalt. Tekkinud on plaan rakenduse sisestest ostudest ja äppi sidumisest metsakaameratega. Te hakkate liiga armastama oma toodet juba praegu. Mm. Et see on teie probleem natuke, et te näete, et seal on võimalus ja ma olen nõus, et need võib-olla ongi võimalused, aga tegelikult need ei ole asjad, mille eest inimesed raha on nõus maksma. Vaadake nüüd sellega, et mis on see põhifunktsionaalsus, mille eest oleks nõus raha maksma ja mis on need kriitilised puudused, mida kliendid ütlevad, mitte mida, mis teie nagu olete kuulnud, keegi arvab, tore asi, aga ette, ärge võtke igat nagu seda nii-öelda sisendit arvesse. Olge hästi pragmaatilised ja visak ukse taha päris palju sellised ideid, mis on toredad mõtted. Tundub, et nad on natuke nagu samas asjas kui need väiksed kriipsujukud nendele selle ekraani peal, mis siis seal metsas ringi jooksevad, et võib-olla seda kõige rohkem seda jälitus seal, et oleks just nüüd endile vaja. See võib-olla suunaks natuke kõigile nagu suunale. Huntlock on mõnes mõttes oma tootega siin saas kõige kaugemal. Neil on reaalselt toode valmis, nad võivad seda müüa, nad on juba müünud seda, aga nende puhul on küsimus see, et kas toode lõpuks ikkagi on nii populaarne, kui ise arvavad. Täitsa võiks kaaluda Huntlocki meeskonda investeerimist. Meie peame võitma sellepärast, et Huntlock muudab ajujahi nutikaks ja turvaliseks. Aga ärgem unustagem kõiki teisi ajujahtijaid. Ja meie mentorid on need, kes neid kõiki võrdselt haljale oksale või okkale tahavad aidata. Nii, müüge meile nüüd. Igas kodus üks ole nagu okkased. Ma arvan, et ma lükkan selle turu kuni põhimõtteliselt kuni Jaapanini. Et see... Näidake, et te teate, kuidas te teete seda. Ja teil on väga suur võimalus võtta. Pump on pandud ootele, seisab selle pärast, et elektrihind on siis kõige kallim. Kui mina üks karu on, siis ma läheks lööks kohe seal minema seda peatud. See on võib-olla üks väga suur samm Eesti mesinduses edasi. Tänu sellele infole, mis mesinduses saab, on tema puhas selline tootlikkuse kasv. 30%. No sul on kõvasti tööd ees. On, kõvasti. Priit on juba väga kannatamatu. Et ma arvan, et sa tõesti 30 sekundit aega, et sa siin saates edasi püsida. Eksklusiivne sisekujundusmaterjal, mille peamine tooraine on Eesti männi okas. Grammi täpsusega ära kaalutud mesilastarud. See on Eesti ettevõtluse uus reaalsus ja uut reaalsust pakume teile järgmisel nädalal, neljapäeval ajujahis.